puede ser. ¡No! ¡No! Una mano gigante. Sí. El fuego. Las chispitas. Caen y kilos de sal. ¿Fuiste vos, Santi? Bueno. Espero que esto no sea tan creepypasta. Cortalo y graba de vuelta. Guárdalo ahí. Guárdalo. ¿Por qué grabas a la gente? Mira después. Ahora te voy a copiar si te enojas. ¿Cómo salen las chispitas? Así tonto. Hola. Trucho. Si los chispitas justo por ahí. Justo por ahí. Quédate ahí con ellos, ve la play. Dice que no jugamos hoy mismo y solo jugamos de los robos un ratito. Después nos metimos a Mortal Kombat y ya sale que jugamos con los chicos.